Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Neupeubeuet efek. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Beuôt neupeubeuet efek, neupeubeuet efek. Suson geuh tulông hana paih. Neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis andai kata Nabi Muhammad hana, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang meulebihi daripada nikmat iman dan nikmat Islam, nyang keu geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, nyoe nyang luar biasa. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Patéh bahasa Aceh, percaya bahasa Indonesia, iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, itulah amantu billah, amantu bir rasul, patéh meuiman keu Allah dan Rasul. Maka dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rizki. Teumasok bak malam nyoe Allah geuboh bak geutanyoe nikmat ujeuen dan nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka deungon sehat dan keuseumpatan itulah geutanyoe hadir. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di lam gapang nyoe, Tatanyong na ureuëng nyang hana geujak dakwah, tatanyong na neujak bak dakwah, beuklam geuseuôt hana lôn jak. Peue hana seuhat, geujaweueb kon hana keuseumpatan. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak, peue hana keuseumpatan, kon hana keuseuhatan. Meunyoe meunan kareuna keuseuhatan dan keuseumpatan, maka geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, gurée-gurée geutanyoe sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya dan imam rawatibnya. Juga yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik gampông geutanyoe, baik geuchik nyoe atau geuchik awai, beserta seluruh perangkat desanya, juga kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemudinya, hadirin wal hadirat, leubeh istimewa kepada nyang na di lam gapang, sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Geutanyoe nyoe mandum hasil malam nyoe, akhé tapeubuet malam nyoe beureukat keureuja sama walau tidak sama keureuja. Tanyoe hana musti beusama keureuja mandum, nyang peunteng beukeureuja sama. Walaupun hana sama keureuja, keupeue takeureuja sama nyan? Untuk kebersamaan. Saboh contoh lagée ureuëng meu'en bola, na nyang danggun, na nyang stopper, geulandang kanan, geulandang kiri, di teungah na peunyerang. Watée ilôb plueng, ilôb lam gon gob. Watée grob-grob ureuëng hinoe ikheun meunang, meunang, hidup, soe meunang, hana ipeugah si Mae tukang peulôb. Soe meunang, ureuëng lam gapang. Jadi ateueh nama klub kemenangan walaupun nyang peulôb sidroe. Itu yang namanya kerja sama walau tidak sama kerja. Meunyoe beusaban mandum keureuja, hana mungken kiper-kiper beudôh jak peulôb soe jaga gon. Maka geutanyoe dalam pemerintahan lagée nyan. Teungku di balée geuseumeubeuet, Pak Geuchik geuatô masyarakat, pemuda nyang beukeureuja, Teungku Imum tugaih droe di bidang keagamaan. Bék sampai tanyoe aneuk muda, watée gotong royong teungku-teungku imum tayue grob lam lueng. Takheun bak teungku imum lôb lam lueng, ngat saban mandum, hanjeuet preman-preman droe lam gampông. Geubeudôh teungku imum geutreun di lam lueng. Watée meuninggai ayah geutanyoe, meugeupakat di teungku imum, keunoe jak mandum sumanoe manyét dek preman-preman droe. Kiban taneuk sumanoe ramé-ramé. Meunyoe meunan na buet nyang ék ipeubuet lé aneuk muda, hana payah geupeubuet lé teungku imum. Tapi buet nyang geupeubuet lé teungku imum, galom teuntée ipeuék ipeubuet lé aneuk miet muda. Sumanoe manyét hana teuntée mandum ureuëng ék teungku. Awak nyang keureuja bak dor seumir, moto-moto geurubak, ék irah teungku, tapi teuseumanoe ayah bak gob yue seumanoe. Meunyoe meunan, ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Nyang jeuet keu polisi, jeuet keu polisi, nyang jeuet keu camat, jeuet keu camat, nyang jeuet keu teungku, tapi mari kita ikat, mari kita kerja sama untuk kebersamaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bék panyang ratna lôn meupeugah. Malam nyoe bahagia that ureuëng gampông nyoe. Ureuëng gampông lam gapang nyoe sangat bahagia. Pakon bahagia? Nyoe pat kuburan nyoe. Oh, assalamualaikum ya ahlal kubur. Insya Allah wa ana bikum lahiqun. Ka bahagia ureuëng gampông nyoe, seubab lôn tuan yakin lam gampông nyoe lhée macam, adak teukeudi hana troh lhée macam, ét dua macam na. Na lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét nyang disaksikan oleh malaikat. Lhée boh teumpat. Nyang peurtama, teumpat nyang cahya teumbus u langét nyang disaksikan oleh malaikat adalah masjid. Walaupun brok that-that masjid nyan, hana musti masjid nyan beulagak that-that keudéh. Masjid nyan cukup brok, tapi al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah, artinya tempat kita mengingat Allah. Maka nyan rumoh Allah di dunia. Selain daripada Ka'bah Baitullah, masjid. Maka singoh, watée kiamat donya, Teungku, donya nyoe watée keuneuk kiamat, na teumpat nyang geupinah lé Allah, yaitu Ka'bah. Ka'bah geupinah lé Allah watée kiamat. Seuteulah bumi ini rata, mandum kabéh rata, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak sot. Bak teumpat idong sot hinan geupeuduek Ka'bah. Di saat watée peuduek Ka'bah, Allah geubukalah blang padang mahsyar. Semua manusia akan berangkat menuju kepada satu tempat, maka geuboh nan mahsyar. Apa itu mahsyar? Artinya tempat dihasyarkan, tempat geupeusapat manusia. Manusia akan menuju kepada tempat yang terakhir, syurga atau neraka. Tapi sigohlom tamong syurga dan neraka, seluruh manusia harus melewati saboh titi yang namanya titi Siratal Mustaqim. Maka nyoe keuh nyang tabaca lé geutanyoe dalam Fatihah sabe-sabe teuta seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Meunyoe tanyoe i donya nyoe lurus jalan, insya Allah titi Siratal Mustaqim pun akan lurus lewat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Di saat watée ka geubuka lom lé donya, donya nyoe lé Allah, donya nyoe ka fana mandum ka saré, Teungku, geupeuduek Ka'bah, geubeudôh malaikat, geutulak Ka'bah. Geutulak Ka'bah, teunyata Ka'bah han iminah, Teungku. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah. Ban peuet sudut Ka'bah geuboh ranté nyang sangat kong that-that. Lalu geumat ranté nyan geutarek lé malaikat. Watée geutarek bak ranté nyan, Ka'bah jangankan satu jengkal, siinci Ka'bah tidak pernah bergerak daripada tempatnya. Jadi Ka'bah han iminah, Teungku. Di saat han iminah Ka'bah ka hék geutarek-tarek lé malaikat, malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon ka han meusiinci kaminah bak teumpat kadong nyan?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn han lôn minah siinci bak lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci nyoe, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe, beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka Ka'bah, malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han item jak, ya Allah, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin, ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci bangkét, mumat bak ranté nyan ban peuet boh sagoe Ka'bah, nyang meuploh juta manusia hinan beurangkatlah beusama Ka'bah. Ternyata Ka'bah menjadi sebuah kenderaan nanti di akhirat. Saboh. Nyang keudua, nyang beurangkat jeuet keu kenderaan masjid. Maka masjid ipreh geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Na deuh su keunan? Ibeurangkat. Neupeubeuet bèk ôt efek. Hana peubah ubeuet bacut. Kan? Masjid watée neuk beurangkat, masjid, Teungku, rupanya masjid juga berbicara. "Ya Allah, wahai malaikat, lôn nyoe han lôn beurangkat sigohlom ureuëng-ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang peugét lôn beurangkat beusama lôn." Maka geuhôi teuk lé malaikat, ihôi lé meuseujid. Soe nyang akan ihôi? Teungku imum nyang seuring di masjid. Itu sebagai supir. Teungku imum ék u dalam. Meusi teukeudi lam gampông kamoe teungku Pak Geuchik jeuet keu imum, ma ék hôi Pak Geuchik. Adak geuchik pih meunyoe dong imum, imum cit. Ihôi. Ahli nyan salom ihôi lé masjid. Ureuëng nyang bangun masjid, peureunah geubloe keramik keu masjid, peureunah geubloe cét keu masjid, peureunah geubayeue listrik masjid, peureunah geupasang lampu lam masjid, peureunah geuboh ie lam kulah masjid. Semua ureuëng-ureuëng nyan mandum ék lam, lagée that mantong lé, storing nyan ni. Beurangkat. Nyan neukalon. Eunteuk na ureuëng watée beurangkat masjid, watée beurangkat masjid, geukheun, "Masjid ka preh lom." Itanyong lé masjid, "Pat tinggai neuh?" Geujaweueb, "I sampéng masjid rumoh ku." Ikheun lé masjid, "Hantom jak-jak keu bak lôn." Geujaweueb, "Na, kujak trok ék sabe." Rupanya rumoh i sampéng masjid, geujak u masjid jak trok ék sagai kareuna WC gak i masjid. Maka ikheun lé masjid, "Droeneuh seuréng neujak WC, ka keuneuk preh WC likot." Maka masjid itu Baitullah. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka gét. Meunyoe lam gampông geutanyoe ka na masjid, ka geutreun, maka geutanyoe teutajak u masjid, sunat tabi saleuem, walau masjid itu sunyi daripada manusia. Sunat bi saleuem, meusi kosong masjid, sunat bi saleuem. Tajak ju tadong, "Assalamualaikum." Pakon sunat tabi saleuem? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk yang lain selain manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun, maka hanjeuet kheun-kheun nyoe, "Peue masjid, peugah masjid raya-raya that, meu-ureuëng tan di dalam." Nyan hanjeuet kheun. Teuma meunyoe masjid hanjeuet tapeugah, peue cit tapeugah stadion. Peue cit tapeugah teumpat futsal. Nyan peugah teumpat futsal, peugah stadion, itu maksiat. Nyan nyang raya maksiat. Pakon imeujudi ureuëng di dalam. Maka malam nyoe lôn kalon. Mek lén nan deungoe. Nyang pat na lén sang badminton imeu'en. Ha, tapi nyoe sang hana pakai lé. Ha, nyoe keuh nyang salah nyoe. Jadi bak teumpat ibadat tapeugét olahraga. Ubena olahraga uroe nyoe maksiat. Paleng kureueng teungku ibuka aurat, maksiat. Talo meunang judi. Nyan, na meutaroh. Meusi meu'en badminton, bayeue-bayeue bola, judi. Bayeue-bayeue ie, judi. Judi bék tapeugét bak teumpat ibadat. Sebab bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na. Lôn tanyong bak droeneuh. Satu. Nyoe nam su storing baju, bang, nyang meuing-ing buta tu. Su corong nyan, bang. Hai, tujuan olahraga keupeue? Ureuëng geuolahraga keupeue? Beu iteubiet reuôh. Deungon alasan meunyoe iteubiet reuôh sehat. Nyoe kon. Hana musti iteubiet reuôh ngon olahraga. Meunyoe untuk iteubiet reuôh nyan mudah. Neubeudah neujép ié beuseuuem-seuuem, iteubiet siroh. Droeneuh ureueng inong, watèe tarek uroe neubeudah neucok peunyampôh, neusampôh lampôh, teungoh tarek uroe, iteubiet siroh. Ureueng agam geucok cangkôi, geuceumangkôi lam uroe tarek, iteubiet siroh. Untuk iteubiet reuôh mudah. Sidroe ureueng agam inong geuteumbon, teuh beungoh geucok geubeuet-beuet peurumoh, iteubiet reuôh. Bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na, seumbahyang na olahraga apa na? Na, rukuk, beudah, iktidal, sujud. Hana iteubiet reuôh goe teungku. Neuolahraga meusi dua goe, neucok bola, neupéh, thuam, ipéh keunoe, thuam, neupéh keudeh, neuseumpom raket, iteubiet reuôh. Han. Padum goe payah tameu'en beu iteubiet reuôh. Siteungoh jeuem paleng kureueng barô iteubiet reuôh. Meunyoe meunan olahraga, olahraga siteungoh jeuem barô iteubiet reuôh. Aci seumayang siteungoh jeuem beu iteubiet reuôh. Seumayang siteungoh jeuem iteubiet reuôh. Teuma pakon han iteubiet reuôh, neupeudeh kipah angén. Ci tôp pintoe-pintoe, tôp jeundela, peulon kipah angén, seumayang laju qadha seumayang 50 rakaat. Nyan ka reuôh teungku geuntot ipawa. Itanyoe jih alasan. Alasan hana logis, entah dia peugah alasan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bak ibadat na olahraga. Leubeh-leubeh watèe tajak u tanoh suci. Nyan tanoh suci mandum olahraga. Pakon? Tawaf keulileng Ka'bah. Keulileng Ka'bah nyan kon mangat ku tawaf nyan. Meutulak-tulak, meusak-sak, ateueh inan tujoh goe nyan rab sikhan uroe teuh. Alheuh nyan tawaf nyan teungku hana jak meunoe biasa, agak plueng-plueng bacut. Olahraga. Alheuh nyan sa'i, sa'i lari-lari kecil, plueng-plueng cit, ai 500 meter taplueng-plueng lam meuseujid. Iteubiet siroh, olahraga. Meunyoe meunan dalam ibadah nyan na olahraga. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuh keu ceurita bunoe, meunyoe meunan saboh gampông tena meuseujid ka geutreun nyan keuh leubeh gét. Na ureueng kheun keupeue meuseujid raya that hana ureueng seumayang, hana soe seumayang, tan keudeh na malaikat dalam. Entah geuneuk peutreun bala lé Allah, na malaikat makhluk Allah nyang mulia na, hana jadeh bala rayeuk-rayeuk, trok bala ubeuet sagai. Maka ci neukalon watèe tsunami le that ureueng geuplueng seulamat lam meuseujid. Malah na meuseujid nyang hana bak binéh panté lagèe ulèe lé. Seulamat, pakon na malaikat di dalam. Maka dalam masjid yang pertama na malaikat, yang kedua dalam masjid na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin Islam lam masjid? Na. Man pat tatanda, teungku, tatanda mudah that-that. Na ureueng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i babah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i babah inan bageue. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batèe incin bak teupak aki. Meunyoe meunan dalam masjid ada malaikat dan na jin, maka tempat yang cahaya tembus u langét masjid yang pertama. Yang kedua, tempat lam donya nyoe cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Artinya, aneuk yatim nyoe geujok bak pendidikan agama. Maka lôn tuan yakin gampông nyoe na aneuk yatim. Pakon? Karena bunoe bah lheueh santunan aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Ya kan? Rumoh inong janda nyan terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, otomatis aneuk yatim. Nyang keuh na nyang na aneuk yatim. Janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim, cahya teumbus u langét. Nabi neukheun, Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syeuruga. Maka Nabi beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun keu aneuk yatim. Juga bukan Nabi saja, tapi Allah beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun aneuk yatim. Maka na ayat nyang sering tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ara'aital ladzi, tahukah engkau pendusta agama? Yukadzibu biddin, soe pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin, mereka itu adalah pendusta agama. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng-ureuëng nyang na péng uroe nyoe, aneuk yatim deuk, beliau, dia adalah pendusta agama. Walau ka geujak haji meu-100 goe, walau ka geujak umrah meu-200 goe, tapi dia pendusta agama. Nyan kalon, han geutem bi bu aneuk yatim dan fakir, maka Nabi neupeugah, Nabi sayang that-that keu ureuëng nyang sayang aneuk yatim. Kenapa? Yang pertama, Nabi sendiri beliau yatim. Nabi aneuk yatim. Ka, meunyoe meunan teumpat nyang keudua cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na aneuk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan uroe jih kon Teungku, sidroe ureuëng lam gapang geubeudôh geujak u Medan. Watée geujak u Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Kami dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Jameun ureuëng chik geutanyoe geujaweueb, "Banyak ustaz di Aceh sebanyak orang Aceh." Meusé ureuëng Aceh nyoe na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh. Kenapa? Memang ureuëng Aceh jameun sesuai deungon ikheun-kheun geukheun lé ureuëng tuha, Aceh teungku, meunyoe Meulayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan. Seuluruh ureuëng Aceh teungku, pakon rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Lheueh mugreb rumoh nyoe Ar-Rahman, rumoh jih Idza Waqa'atil Waqi'ah, rumoh jih rumoh Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Rumoh nyoe hanjeuet geuseumeubeuet Quran, rata rumoh na ureuëng seumeubeuet alif ba. Nyan aneuk-aneuk miet reutak-reutak nyoe ibeuet alif ba, nyoe alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ke baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah deh Abu Tausi, rumoh blah deh Abu Wali. Nyang ureuëng Aceh, teuh geuseumeubeuet ureuëng Aceh model bahasa Aceh, alif ipoh ba teubaré ab, lagée nyan jih geupurunoe alif ipoh ba. Ipoh, itu mupoh alif rupanya. Tapi watée keunong awak-awak Jawa nyang ka meukawen ngon ureuëng Aceh, beliau masih metode-metode droe geuh. Igat nyan model lagée ata droe geuh. Alif geubôk ba, maté. Hai ka ipoh ba, maté. Jadi rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Ka tamat juz Amma ibeuet Quran. Ka tamat Quran ibeuet Masailai. Lheueh ibeuet Masailai ibeuet Bidayah. Lheueh ibeuet Bidayah, barô geucok geujak jok bak pesantren, barô beuet kitab Jamek Jawamek atau jameun geupeuh nan kitab lapan. Nyan ban jameun. Jadi teungku hana that hék jameun. Uroe nyoe kon, teuset bak mai kon ka bak teungku ju. Di yah pih geulantoe geukheun, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn, Teungku peubeuet, ilôn teungoh lôn keumeung peugah laén rumoh." Bèk lé na gasa bahasa lôn lagèe. Hana. Meunyoe dub nan hana gasa, ilôn pih hana kutu'oh peugasa lé. Maka uroe nyoe ci neueu rata rumoh meunan mugreb, lalée bak TV, lalée bak wifi, lalée ngon chip, lalée ngon nyoe, lalée, lalée, lalée. Lalée keudroe. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng beuet seupôt rumoh. Nyan keuh balai pengajian gurée geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi, ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, meuninggai sidroe ayah, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, seumanoe manyét ayah nyan soe? Aneuk. Bak Teungku Imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuk, aneuk seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, Teungku Imum meutelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok Teungku Imum. Meunyoe meunan beumuphom aneuk, beumuphom, nyan hana ka seumanoe desya kheueh. Untông geutem seumanoe lé Teungku Imum, maka beuna peungeurtian keupada Teungku Imum. Bék sampai lheueh seumanoe manyét mumat jaroe ju, Teungku Pidin leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Mada 20 ribée, mada 30. Meunyoe duduk na nongkoh seumanoe ayah keuh kacok bak dor seumir kaba. Bak dor seumir 50 hana taitem. Tapi pakon Teungku Imum gampông droeneuh geutem 50 ribée ongkoh seumanoe ureuëng maté. Bak ipike gobnyan seubab ka jeuet keu imum. Padahai kon tugaih gobnyan. Tugaih sidroe aneuk seumanoe yah, seumanoe ma. Meunyoe meunan gét that akai Teungku Imum geutanyoe, geutem tanggong bansaboh gampông lam gapang gobnyan tukang seumanoe. Boh meunyoe maté droe Teungku Imum, tem seumanoe lé awaknyan. Ka, ci neukalon ngat teuhah ulée teumalam nyoe. Tugaih aneuk-aneuk geutanyoe nyoe seumeubeuet peurunoe beuet bak soe wajéb seumeubeuet aneuk? Bak soe? Bak ayah. Ayah wajéb peubeuet aneuk. Lakoe wajéb peubeuet peurumoh, peurunoe peurumoh, cara meusuci, cara seumayang, cara manoe junub, cara manoe haid nifas. Wajéb ateueh lakoe. Wajéb lakoe geupeurunoe, wajéb ayah seumeubeuet aneuk-aneuk miet nyoe. Meuhana neuseumeubeuet aneuk, neupeurunoe aneuk neuh, neuduek-duek bak keudè desya neuh, neuduek neujak meukat desya neuh aneuk neuh hana neuseumanoe. Hana neupeurunoe beuet. Neubeudôh droeneuh neujak keureuja, neuéh malam, neuéh i rumoh lam desya neuh gara-gara aneuk hana neupeubeuet. Neubeudôh uroe nyoe neucok aneuk-aneuk neujak jok ubak teungku. Watée ka geupeubeuet lé teungku, desya droeneuh ka glah ngon Allah. Desya seumeubeuet aneuk, kon desya droeneuh. Desya droeneuh hana neuseumeubeuet aneuk, ka glah bak Allah. Pakon ka neuyue seumeubeuet bak teung? Meunyoe meunan desya droeneuh nyang khuet geuneuk teuet lé Allah 1000 thon lam nuraka, tapi ka geupinah lé Allah Taala gara-gara geutem teungku geuseumeubeuet aneuk droeneuh. Nyang keujeuet ulée nyang na utak nyoe, pakék utak nyan bék keu lagak ulée mantong. Seumike utak nyan bacut keu teungku nyang ka desya geu aneuk tanyoe, desya geutanyoe ka geugulam lé teungku, gét that akai teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilap. Kop hék. Maka padum payah tabayeue uroe nyoe desya geutanyoe ka geutimang, ka geutem tanggong lé gurée-gurée geutanyoe. Padum payah taboh yum uroe nyoe. Droeneuh nyang ka kaya, teungku neuseumike bacut keu teungku nyang seumeubeuet aneuk neuh. Droeneuh nyang hana kaya ubé mampu neubantu teungku. Wajar tajok péng 1 juta uroe nyoe desya geutanyoe geutanggong lé gurée. Tapi teunyata kon 1 juta teungku, 10 ribée sibuleuen geulakée lé teungku lagée geureupah aneuk jok bak abah bui. Neutem kheun keu teungku macam-macam. Malah nyang khuet droeneuh neupakék utak ata nyan. Droeneuh nyang ka na péng neucok teungku nyang seumeubeuet aneuk neuba umrah sigoe-goe. Neuba neujok tiket haji keu teungku, neueu teungku puta nyang hana neubantu teungku nyan geuseumeubeuet aneuk droeneuh uroe malam. Kop hék teungku. Seumeubeuet Mahli ngon Juhama, Teungku, mangat that seumeubeuet Mahli, Teungku. Mangat, walaupun yue kheun bak lôn ngon jeuet, Teungku. Tapi lôn yakin mangat. Pakon mangat? Ureuëng nyang pernah, nyang beuet Mahli nyoe ka pernah ibeuet kitab Yannah. Yannah peuet boh jilid. Meunyoe tapeugah sithon-thon saboh Yannah, 4 thon. Meunyoe tapeugah sithon dua boh kitab, 2 thon pernah ka ibeuet Yannah. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Yannah, berarti ka pernah ibeuet Bajuri. Bajuri dua boh jilid, hinan pih ka pernah sithon. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Bajuri, tapeutreun u yup, ka pernah ibeuet Matan Takrib, ka pernah ibeuet Safinatun Najah, ka pernah ibeuet kitab Awame, maka ureuëng seumeubeuet Mahli hana hék, jih ka rayeuk. Lagée geutanyoe mengajar mahasiswa, hana hék, Teungku. Pakon? Ureuëng ka muphom. Adak tadot tinggai tageureuhem. Muphom, Teungku. Tapi nyang ubé-bé ôk nyoe, Teungku, alif ba nyan hana muphom sapeue, kon tageureuhem, manök bom tatik watée hana muphom. Kok hék? Teuta yue kheun, kheun laju, yue kheun laju, mata laén. Teuta kheun seungab, seungab mandum. Hana tu'oh peugah. Lôn ka lheueh lôn peubuet nyan jameun, maka kutu'oh. Ka kheun, teungoh takheun blah ranoe, taduek blah ranoe, seuôt blah ranoe, Teungku, ka icok Quran lôn. Jok Quran gob, imeusut blah ranoe, Teungku, ka isilak jakrong lôn. Bèk ka silak jakrong gob, seuôt blah ranoe, Teungku, sakét ié. Ka beudôh ka jak laju lé baga bacut, bruh itreun. Nyan lheueh itreun ijak bak toh ié nyan, kan itoh ié Teungku, imano lam kula. Bayi ék ka bulut, bajée ka bulut ija. Kok susah teuh. Ukeue singoh di lakée lom, Teungku sakét ni, hanjeuet treun, baroe ka kapeungeut lom. Teungku sakét that, Teungku, hanjeuet treun, hinan toh, blang itu leubeh bermasalah lom. Payah tagulong tika, tarah balée gara-gara jih ma, ka hanjeuet taseumayang itong ié nan. Taneuk poh tanggong, tacok. Meunyoe jameun Teungku jeuet tapoh geureubang-geureubong, tacok aneuk miet, bung muyueb tati. Uroe nyoe ka meulanggar HAM. Isi HAM limpap nyan sabe meulanggar jih. Nyang paih cit isi HAM nyan teuceuka. Isi HAM nyan pih hana jeulaih. Watée tajak tatanyong bak si HAM nyan, ipeugah bak si HIM. Tatanyong bak si HIM, ijaweueb bak HOM. Nyang keujeuet tidak pernah jelas masalah. Di Indonesia pernah jelas masalah HAM? Hana, baroesa Habib Rizieq ipeugah meulanggar HAM, nyang laén nyang kasus pornografi ni itu pulan buleh, hana sapeue pih. Maka Munir Kontras jameun ibeudôh ineuk jak u Belanda, ineuk peumasalah HAM di Aceh. Atas pembunuhan DOM di Aceh, ineuk jak u Belanda, trok sikara, iracon jih lam kapai. Sampai uroe nyoe seungab masalah, agé-agé habéh. Nyan awak nyang keuneuk peugöt HAM maté hana soe tuntun. Maka meunyoe ipoh lôn malam nyoe brat lom meusapakotan. Maka yakin keu lôn kèh, ujeut that peugah rot nan pih. Sebab hana soe bela aku. Maka hadirin yang berbahagia, ka hék cit taseumeubeuet. Nyan keuh maka tanyoe pakai utak bacut, seumiké keu Teungku. Bèk tapreh bulanan tajok keu Teungku. Tena leubeh bacut, neucok neupasoe lam amplop, atau neujak bak Teungku, Teungku nyoe pat keu ié nyoe Teungku. Sigoe-goe droeneuh nyang meukat, neucok ija krông, nyoe pat ija krông barô ngon neuseumayang Teungku. Neu-eu peurumoh Teungku puta, neucok ija-ija teuleukom sigoe-goe nyoe keu umi Teungku. Nyang meunan barô, nyan ék taseumeubeuet aneuk-aneuk. Meunan nyan lé ku neujak lé. Ikamoe bak meupiké pahala sagai Teungku nyan, keu maka gèt that akai gurèe-gurèe droeneuh nyang na inoe geupeugèt balèe-balèe keu seumeubeuet. Droeneuh malam bak keudè kupi neuduek neunonton bola, Teungku weh, poh 10 malam barô geutreun. Masya Allah. Maka tempat yang bercahaya tembus u langét adalah tempat beuet. Dalam sebuah hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat, idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, aneuk miet beuet, kon ureueng seumeubeuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, Allah geupinah azeueb 40 uroe. 40 uroe, mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, ureuëng lam kubu nyoe pré azeueb gara-gara lewat ureuëng beuet. Pakon ureuëng beuet geupeumulia lé Allah? Gara-gara geupeumulia ureuëng beuet, geupeumulia ureuëng laén lé Allah. Ék nyoe meunan Teungku. Hai, nyang pat na peulisi nyoe sajan. Ci neutanyong bak peulisi nyoe, meusi teukeudi idrop droeneuh Teungku ipasoe lam peunjara kasus narkoba. Nyan troh keudeh ipoh neuh lam peunjara geurubam, geurubum, geurubam, geurubum ipoh droeneuh. Teungoh ipoh droeneuh geutamong gubernur bék tapeugah Jokowi. Siap geutamong gubernur jak blusukan nyoe bahasa Jokowi. Geutamong u dalam gubernur, ijeuet poh ureuëng laén dikeue gubernur. Teudong sipir, teudong peulisi, geutamong gubernur ngon Kapolda dalam. Ubena peulisi laén meunoe teugleng Teungku, siap. Nyoe watée ka siap Teungku hana meugrak, ya siap. Ikab ijamok payah peutheun. Nyoe meunan jih keu peulisi, cit nyang pat na peulisi. Teuma meunoe Teungku hak gatai, han jeuet garo. Teuma na hana lôn tanyong lom, meusi sakét ék cirét paki ya. Ubak ék cirét nyan hana deungoe sapeue. Ék na payah toh lé leue. Nyang keu ilôn reuncana keuneuk tamong peulisi, nyang keu bak seumiké nyan aja deh. Ka? Meunyoe meunan gara-gara itamong Kapolda, gara-gara itamong gubernur, ureuëng rayeuk, ureuëng laén pré hai jeuet poh Teungku. Siap teudong ureuëng laén mandum hai jeuet poh. Meunyoe itamong Jokowi Teungku, sibuleuen teuk ineuk jak Jokowi, peunjara ka abéh gleh mandum, harus bersih semua, presiden masuk, mandum gleh, hai jeuet poh, tahanan gleh-gleh hi mandum. Pakon hai jeuet poh hi ureuëng rayeuk. Meunan Allah geupeugah tanyoe Teungku, gara-gara lewat ureuëng beuet, pré azeueb ureuëng lam kubu. 40 uroe lewat ureuëng beuet. Meunyoe lam gampông tanyoe cit na ureuëng seumeubeuet lom, masya Allah, total pré ureuëng lam kubu. Nyang ureuëng lam kubu, ureuëng kubu han sapeue pih. Keudroe, meunyoe na jaringan wifi, mem-mem Facebook kadang kiamat. Soe nyang han patéh malam nyoe, nyang han patéh soe? Ci tunyok jaroe sigoe. Lôn Teungku han kupatéh, neutré maté, neu-eu neutéh nyoe. Meunyoe kon teuk neujisalam nyan peugah bak lôn. Janji Nabi nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Udeb tanyoe Teungku meunoe geupeugah lé Allah, ci neukalon. Hebat geutanyoe gara-gara hebat ureuëng laén. Mulia geutanyoe gara-gara mulia ureuëng laén. Maka dalam udeb nyoe tanyoe beuna istilah ureuëng meu'en HP, beuna konek. Takonek bak gob, tanyoe hana pulsa, konek bak gob. Tanyoe hana paket, jeuet konek, na hotspot bak gob, na wifi konek. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna konek bak gob. Tanyoe hana